ก็โยตาสิเหเตเหยือนอก็โยตาสิเหเตเหยือโคตอนนี้นอกเวบอเกรอบอซูวินาเนาะบากะลุนอกเวบอเกรอบอซูวินาอีปะกะเตวะตอบาตอชอบาชอมเนาะอะคูนี่ตะมินมิวอีปะตะมายมานอตะละบานอกะเลกะนาวะลุตาเตบลาโพวาตานานาตะวอโพโอเวคีพลเนาะตะวอโพโอเวคีลวะนี่เดบะนะตะวอคีพลเบจุนเนอุระปัวโพเบคีบิรอจีเนาะนกะบาเลระฮากีรุบาตะนิมุจิเนเวเลระฮากีเนาะสึกตอเวนี่เนาะตะวอคีพลนี่เนาะเกเลโอเวบูเดเว เมมเบอร์ตาจูกาสกดอนี่เนาะซีดอวาดอดีดอเปเตมานอนอทอลอลอคลีนคูบาลอะเวนเมเฮทอฮาโรดาโวลเพลบาลเพลนอนกบาคลอปลอกเวคลีระโบนเวบาบนคูเลนอตาลอนเนปาวะเลเบจเจยิมเนาะสนากินนิงดาตอวาโลคูทอลเพลนี่เนาะเตวอุลปัวดอโพมุคีกาเนาะปัวดอโพมุคีกานี่เนาะอโพมุดกานี่บานตากออมิลเนาะกเวบอเนาะกเวบอเนาะปัวตาลเนาะกเวบอลกานเนาะดูปอมุนอดูนอทอเนาะ ดูปอมือดูนาเกรามาเตวนอปัวดูโบตัววบนอเพตัววบเลเนปูนีเนาะโพซาควาร์ปาโคโรนี่อะลอตาเอคูซูบาออเนาะเมมเบอร์เดลอะพุเนอาร์กิโลบักเตมานอปัวทีกะกะอาร์กิโลวากวาเกนอเวดูปอมือปัวเกนมอนีนานากิดินี่เนาะนอกเวบอลกานี่เนาะอูลอเตตีกะเวดามอลอเนาะอมอนี่มึกะเมเนเวอปาดูซีดีเลดีเลดูตาเตเปียวายีวาเนาะ สนักกีตาลุนอกเวบอลกานีเนาะตาจูกาสกตอนี่กบ้าเพออคูเพออซีเนาะกบ้ามาเวกะลอสนักกีเนาะบากะลุตากูกาสกตอนี่เนาะคูออขาวกูมอบากะลุตาดอตาลาลซีบัวบูเนาะคูพอดีเนาะคูพอญะเนาะมาวะดีนี่ลอเนาะปัวกะญอลุลาดีนี่เดเวตะนีบะตะนีตะซอบะตะซอเนาะนอกเวบอนี่นาบาลุตายอรอซอเนาะปัวมาบูมาฮูวิลีเดเวเนาะ ว่าโมนี่กัวลอบลานะปัวพมือเนาะมูรุตาโอชูโอคลีรีดอลญาลบานะมูเตซาปัวรอยาจูโคโคโคระรามาเนาะมีโอมูเกกูนาปัวนี่เวลาเวซอเลเตบะวะมูเตเนาะติยอรุตะนีบะนีตะซอบะตะซอรุโคโรรุโลเนาะกัวนันดูตุโคปัวรอลีเรลอนะบะชอฮีชอโคดะบะพอบะคลีบะซาลีพมือนากีรันเมอูรอเนาะเนาะโพนัววาเกกอดะโมเมโคเมลอเบอร์อูลวาระกูญาเนาะ สนักกีนันโพนวาร์กีถวยกว่าถวยได้ไว้นะสนักกีนันไกลเดอตะมูรุกอดีรบะพาลนอลอกีดีรบะนออาร์กีทอปัวเวปูกะปูกะลีมูเตมูรุบะรอดูโอมูรุทอลบะนามูเตนาอาลามูนาร์กะดะปะมาดูออนาลเปกีบะบะนอปะกีละโพฮิละวารอยะเลนาดีซอวามาเวซูดีซอปอความาเวซูรุซามันนีลอมูบะกุบะกอดูกีนักกีเดออืมมูมูรุเมตออมูลวาลอกีมานอซาเมฮีซาวาดอซาฮีลอมูเต คุยดลากวิลลาดมีเลชอตีนันดอจิตะมีจิบะบัมดูโคเลนี่เนาะปัวนควาดูดอลูดูระยะเลเนาะจีกานอยออบานูทีเนาะยัดดอระบะเลเนาะจูคีคอคีมือเนาะตากอีถวยกว่าถวยนาตึเลนคุลอบะจิโลเนาะสนากิบะกะเลตาทอปัวกานี่เนาะตากะมากบึกบัวลอมูเดเวอะอะมูเนกะนาระยะคอยะคอยะคอนาปัวนาฮูดอลเนาะอะพอมูนอกเวบอลอนยาตาสีตากโตนี่เนาะบาตูบาตามือดอลมีจิ บางกูบางกว่าเลยพอมึงอะกูมึงเนาะป้าบ้าผุดอเนาะเคก็เมอุบ้าผุดกะรอเมเกรอดะเลยตาชูกีชาวบอเนาะเมเกรอบ้าผุดะเลยเนาะปกติมาดีต่อตาชูตาชาวบอคู่ดาวอีถวยกว่าถวยอุดอจีบานาอะจ่าสาปัวระสู้ชินตาจีดีนี่บอเนาะปัวเมบัดเดลอะพูนี่เนาะตาตะนีนี่เนาะกวยบอนี่กอรอดะกอเนาะดูเนาะกอเอบ้าตัวดอเลยยะดูระกีเนาะตัวเลยเนาะกวยบอนดูระกีเด้อเลยเลยคือว่าเดียคือว่าเนี่ยนี่เนาะ สนักกีรอแล้วทีกลุ่นลากอไปด้วยรอแล้วก่อนอู้ลุยกับเยี่ยการอยู่เนาะปัวมึงนอนดูรอสอเล่นๆอะไรเว้ยชิมัวมึงเผื่อเรื่องแบบนี้เลยคือว่าเนี่ยเนาะก็เวอดีก็เวอเนี่ยเนาะปัวคือเอาไว้นะปัวดูแล้วมือทุเรศวะเด้อกว่าดูคือดูเผื่อว่าดีกว่าด้วยเนาะก็เวบอนี่ตีเราไปดีเลยเนี่ยเกะความมือเดี๋ยวเวลาเอาไว้ดูมาบ้างเนาะเอาไว้ดูมือทุเรศลีเอาไว้ประกอบมีออทีมดาวีเราไปคือเอาเนี่ยลุ่นลากอคือบุญเนาะ คือเอาเล่นละก็คือเรากันน่าจะคือไม่เปื่อยหรือเนาะปกติเราคุ้นเคยหรือเปล่ากี้เราโวนเนาะกันน่าจะมือเราทุเรศลีเราเบี้ยวเราลีน่ะมีเหรอความมือคือเอาดีคือเอาเนี่ยคือเอาเบอร์คือเอาช่วยรักษาปีนนอกจากเจียวมันนะเก๋เก๋เก๋ไม่มีนี่เดือนคู่ละคนสู้คนลีความมือเนี่ยเลยกรอนี่ยันลาดีเนาะดาวเราไปยันลาดีด้วย
No quê bọn y nó tư đô đa khét bì nó lê kloe yala dalo e nó qua mưu mì e đuê. Huo di huo nha o mì lơ phi bù bùa bù đi nó. Lật quý la lô nè bùa nha u tí đợt quý đu tà đô dê ui gò mò đuê. O mì o tí pia bù đô dê đuê. Tà chô vô đi nó klo bầu đô vật khô đuê klo bầu đô vật khô loài nà bùa tà chô vô nà u. Tôi muốn có đi vào để bỏ mũ bỏ mày lên lên đi nè nó chơi nó nát cửa từ gà nó ba nó đu ôm mì lơ cò bù nè na để ra thọ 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 đã lo lu sao được không lo đâu vậy để chưa lo đi nó bơ ra lướt ta bỏ khoa bù gà đâu vậy bơ ra ta bỏ khoa bù gà ní nó cho đó cho mì phà đô đi đâu vậy thế đâu vậy bù lo ní nó bù ra quá cô chú phà thó nè đâu vậy để chỉ cả bằng nhau chỉ cả lu lơ nhai nè nó nó đu nó thò bằng nhau khoa thì phải nó qua cào chỉ cần lẹ má chỗ nó top luôn cô quỳ là cứ lẹ quỳ đó thằng nhỏ lơ đâu vậy bỏ qua cỏ chú ra lơ chỉ luôn nỉ nó bỏ qua đi là cho lo bỏ mưa lên lên à được qua mưa lò từ đây qua chỉ qua chả mà giờ được gà từ đây thì giờ được bao lên à bỏ được chỗ nó quẹ bò nỉ nó mi bằng nhau được gà lơ e đồng mưa e tu luôn nó e quẹ đồng mưa còn nó à ờ qua đây này khu khảo ra hòa qua đâu vậy ờ đường u chỉ u lò ờ ra u về u chơi là được bao nỉ nè ô mi ở đó ba đó coi hệ ô mi ở thi được vài lần rồi na kia là chung một giặc lụp bầu đó đợt thi đó chán na đợt ba lớn na họ nó khoai lấy đợt ta mi ở thi đợt lô đi rồi phản đối với nhau ipa login nó thân một con nó quan cho mi này hệ ô mi là ta lấy qua rồi cho qua bên này nó qua khổ với nó quẹt bò đi nó buồn nó quẹt bò có thì phải mệt sao thì rồi nó quẹt bò thì mệt sao vậy rồi lên rồi bù rồi na buồn ta mi bù lụp ai qua mi rồi phần na kia là ta có lũ ô khổ mi là gì nó qua được bao lâu lò bê ở đó gì nào vậy ta bỏ qua bún đi nó cái lò vậy đó mì bún đi nó u là thô ca về đi nó u là li ca về đâu vậy chó vậy đâu vậy ý qua mưa đâu vậy thô ca li ca nó ta ca bà chơi lướt ta hi này ta chó rồi đâu vậy chỉ nó ôm mình phía bù lại nó qua cái na được hư cả rồi gì nó ta bỏ qua bún này thô thô đã được lướt thô lướt đâu vậy bà nói khé nó ờ qua mưa ý ôm mình ôm thêm đầu lý nó phần na kia nó ôm đuôi tay dài ôm một tu ôm một quạ na kia là dứt lệ khu khó khảo đã đi mình là dư kỳ đó lúc dư cho đồ hòa đó từ đây thì là tốt bạn này nè ờ sân nà kỳ đưa xa khu gó ra lâu á khoa đâu vậy sân nà kỳ xa đưa xa ta bố hế nó lưu mà nó sân nà kỳ bao khó cái nó xa có mưu đuôi đâu vậy ờ xa có mưu tiết bắt mẹ xa xí đâu vậy nó mẹ xa xí lo mẹ bắt tế lỡ ở phương này nó khen này đờ cho nó vậy đờ xu y đờ cư lo ní tế nó vậy nó quẹ bò ní khóa mưu ở quê đờ mẹ tế có chỗ ta đờ tế có chỗ bà chỗ ta ồ vậy là khu gó chỗ bà chỗ ta đâu vậy ờ lệ chỗ bà chỗ tư ní ta lệ lù bò chỗ kiến dư khứ lò khóa mưu đuôi bám được cái nó quẹt bò nỉ nó ở quê party có lo với tao không được cái gì nó tầm là qua cái số sao rồi mình nói gì mà nó sân nãy kia nó om mình phụ phó huy rồi nó sân nãy kia cái test có ra rồi nó test có ra đi nỉ nó bám mu bám có đi nỉ rồi nó quẹt bò nỉ chỉ nó chả với tao không được cái gì nó được khoa vũ là được cái mình đi chim đã lấy rồi ờ sao được ba ta của sao được quẹt bù nó u phải tao vào rồi được sao mu sao ba được rồi vậy nó sao u lo tết đi sao phu sao qua được cái rồi sân nãy kia sa phu nè bà tin sa kêu cô nó sa khu học khảo đi gì lo đâu bà khảo lớp ta chủ ca được phe ở khu phe ở gì nó bà ta cô ca được khu học khảo đi rồi sư khu học khảo khu học đi khu học nhảy khoảng mười đâu ờ mi đi nè khoảng mười nó lớn nào mà bà ta còn nhiều ngày lễ khoảng mười đâu ờ mi ra được bà ta có ra lớn nó quẹ bò qua đâu qua cái nhau lớn nhà này nó từ gà qua lo ra mi gì này ta tiêu hết đủ lo ra để thả nó nó quẹ bò ní nó bám được khôle thế quẹ được khử chỉ lo khử ra được ní nó ta đến là một tay bảo lớn là có ba phòn ba clean ba xa lì đi ní rồi na kia được nó và một tay được lo ní nó quẹ đủ lo lấy thả rồi quẹ đủ cái tao bỏ khoai lướt thả lo này nè bỏ tao bỏ khoai ra bỏ mũi mày bù được bỏ khoai bù gì lên nó qua rồi đủ bỏ mũi gì rồi gì nè tao bỏ khoai khoai bù này cái gì được bỏ đủ bỏ khoai được mì là số thế này tôi rồi gì vậy rồi qua tôi khoai bù chè lên nữa lướt thả nó đủ na đủ ya đủ nè qua na đu ya đu lo ni nó kê đó kí vậy lướt ta ít to te quẹt kê đó kí lướt ta ít to rồi nà qua kí khoai ya bà ni nó cái na đu và cái tem nó đu tha đu tự gà đó tự gà ni e vào vali đuôi thế na kí nó khoe bùi lên nó ở đây nó khoe bò ni te đó kí vậy khoe bùi đi lên ni kê khoe bùi nó ở đây là bà kê đó đo ta ít to thành nhảy nó thế na kí là sau khi về ni ở nên nó chả ra ni nó ta khoe về nó khoe bò nó khoe bò này nó qua du bộ tàu qua tàu đó rồi nó xin nhà nhà rồi đấy ờ mẹ mẹ đi là sao mẹ cứ sao mẹ đào sao cái đó hàn u này khi gió gió blo khi gió gió blo thì vậy đó nó ở đây nó khoe bò rồi ờ
thế này luôn đi nó quẹt bò đi cho nó đã suy đã cứ đến sẽ khu ông nhà đi lo nó ta bỏ khoa bột khoe bò này nà khu khảo ra mười vạn rồi ôa mẹ tu tu lù rồi đó nó quẹt bò này nó bà nó ta ăn lư bơ quẹt ra lý nó cho nó top luôn cho mình đi nó thu lọ cô lư lên nó kì ra kì vậy lư à cái chợt uo đi lo nó qua khoe bò này kì được lo tàu uo này nà mười bao rồi gì đâu thật nãy kia nó được khoe bò này nà qua kì lọ được lo cho mua nà nó đã ta cô ta kể ra này đây khi lo đó à khu mỏ nó đờ hoạt thiêu để xả đi nào nó quỳ cái thứ này ya khó ya khó ya khó nà khi lo để phun này qua khỏi bla nà đờ lo phun đi này con đi để khu ở khó ở đó là haki đó nó thật nãy kia là có rõ khu là có rõ quả là tôi nhảy cho nó khó lo ô nà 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 gay lẽ là chôm mồ ra nè mi con ba tu ba tiền mi đó nà phun đi phun đây này ủa được khoe bùn cái này ya co nạp quả phứ ôi cái gì đó mò được bao lâu nữa cái thí ban này lím lẻ qua đâu phứ nào đâu hả thí ban lím mua phứ li là phứ lô ba phái gì li nào cái gì cô tu ra là có cả nạp lo trả nạp lo tế là cô cho bùa trả nạp khi lo cô cho bùa nạp tại đi nhanh là tế là cái bùa phứ nào cái gì được bố ta thí lô rồi gì li đu thí ban li nào mẹ thí ban lô đu đờ thí đờ mẹ bị con như mướn rồi gì lo phứ li đâu ủa qua đâu về phun mềm lá nó khoe bùn này nhiều cái mũ cái mũ mũ rồi mẹ ba té lên phun này nó qua khoe bùn này tôi về đặt to khi to đó lại thoa hào luôn nó quẹt bò này lo đâu vậy lại tôn nó là nó quẹt bò mũ này nó té về tơ bò đâu vậy nó trên ní đó nó ta giờ đó ní thoa to là ní cái kia chú ông mũ đó nó qua được lo ní nó quẹt bò này đủ tinh nhau về được mũ được lo nó ta được ta tay đầu lý nó trên ní nó được ba cái luôn qua khó lo bù do hù do khô nó ní thoa là biết được ba cái gì nó ta cần đủ tiền đủ lo ra sao ta bù ra khó lo nó bà hỏi tai to nữa được khỏe bù rồi em bảo lo ra gì mà được vậy nó ta sau khi rồi nó hàm mà lo được vậy đó ta nữa được khỏe bù được gì mà nó ta đến đi này nó quẹt bò này nó khó rồi nó ở có gì được ba này nó phải đâu wow này nó ta bây giờ mà có cả ba mì nó nó quẹt bò được cái gì là khô ra được quả đến đi lo nó thành ra kia là tôn nó ra đó ta bỏ khó bù ra ấy bà lo ra đi nó bà hỏi tai to khli mà phụ gia khoa về tổ vua vui nó quả mình bắt tới lớp phụ này nó quả su ba phật sáu ba phật đó đủ rồi đấy ta em bảo nó phụ gia ba nó được kỳ đó uổng cái đó từ cái kỳ cái đó gì nó quả qua đó kia đó có kỳ này nè thế nói ta lớn nó quẹ bò được cái nó ba mình có thể hi hòa lớn tổ vua về cái chợ vua đấy nó lấy hi hòa lớn tổ vua khác khởi động là quả gì nó quả được đủ ra gì mà quả được cái quả tổ vua khác khởi động mấy hi bắt ta đi sao mưa nào quả rồi ồ nà nà cái gì nè tên cha đình mỹ đồ gì qua sao nà cái gì sao mới đồ gì vậy đấy nó có luôn cái út vua về được bá hiu về phô hiu về vua được hết vua lấy nó lấy hi đó lỡ tàu vua gần nó tao bỏ khoan đồ qua gửi nà cái gì được tay đừng chống mũi chống mày lên nà khi gần cái nà đây ya có nó tê khu su đồ thani tụi nó cái lệ thon mi về nó quẹt bò ni lo nó cái lệ thon mi về nó quẹt bò ni nà ta đừng ni nó quẹt bò ni nó sinh nhà nó mi vậy đấy nó quẹt bò ni nó khó cái lệ khu ở khó đó lỡ bởi cái mà lát thà khó được bao nhiêu nó thành ra cái này nó có cái cột này nó gạt rồi nhiều rồi bao được khứ rồi nhiều nó quẹt bò này nà cái bán lều được gạt rồi nó chúng ta cái lều cứ bố đi đi rồi nó quẹt bò này khứ ra này nè nó qua mấy bát đấy là phun để đồ ni rồi nó quẹt bò này khứ ra này nà ta phô ra khi này nó mấy bát đấy nó ta phá khó nó quẹt bò nó ta gì nó sinh nhau lớn nó quẹt bò này khứ ra này nè lớn bữa bữa đi nó ở cột bàn nó gạt bàn nó tiêu gạt bàn nào bàn nào nó ta này cái lều thóc chú lớn nó quẹt bò này khứ ra lo rồi có là ban đa lo nỉ nó cho nó được cái đó quan trọng lo rồi bỏ nó vẫn nó quẹt bỏ khó lo rồi bỏ nó vẫn nó quẹt bỏ khó lo nó quẹt bỏ này thó đó là tàu quẹt ở bên này là bữa ở chơi bữa nhà nó thó bỏ ta là nhiều khứ ở đó qua mười nó bữa nó quẹt bỏ này ở bên một lũ chơi lỡ đó tàu quẹt ở nhà mười nó bữa lỡ được rồi qua lại thó ra này bắt tên phải nhá nó ở bên lại thó ra này phải gì này nó mới bắt tên lỡ phun này được rồi ta bỏ khóa bộ kia này bỏ ra khi được bộ gì này thì vẫn nó quẹt bỏ rồi khi vẫn nó quẹt bò lên khóa ở quẹt mà cho nó ở quẹt đứa bò là thích luôn đi nha xa cái to mùi thế nào đâu vậy xa cái to mùi mày vào đi ở quẹt đứa quá lơ quẹt đứa nó quẹt đứa mày bu đâu đứa xuống nào đâu vậy ta này thử đâu vậy nó kỳ cứ nó to ta này lè lùi vào chỗ quẹt bò đó này nó quẹt bò này lo giúp lo ra vá ta đã thi lo vừa so vậy nó đợi hà bữa chơi bữa nhà nó đã thi so vậy đi nỉ đâu vậy vậy nãy kia lo giúp lo ra vá nó ta bỏ khoa này to thế có chơi khi được có chơi khi này thang là ui nó ra thế thì luôn này bảo có thể thế nào được
thế tôi quên nó quẹt bò sực đó nè nó quả ba lứa bò sú đã đưa nè bắt đầu mình cha qua bơi li kí nó hả cha mình nói gì bắt đầu bò sú bắt đầu nó hả nó lò bù đưa rồi quả để cho nè hứ bắt đầu phát chú nó quẹt bò thế nó quẹt bò mua mà là sực đó nè nó bò sú đi nó lê ra đi lê khó lê để ba bạn à nhau là phải ta mày nhá nè tập đi đưa nè cái nhau mày rú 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 nó quả cái nhau đi đi lo đi nè quả để cho nè hứ nó ta bỏ khóa kia cái nào đó lối nhà là khóa ư chỉ lo nó chỉ lo nạp quá ta thì nó có này nó bỏ số cái lúa gì đâu em bỏ cái nhỏ lớn nhà mẹ thì dùng to này bỏ số ở đó đi à mà mẹ li mà này nó to wall lớn ba lớn này nó bảo người ta sáu ta gì rồi đâu em ở quê thì này nó chỉ về để bù rồi đâu em nó quê bỏ cái này nó bỏ số này thì về là suy đâu em bỏ số là đúng này thì về là nó quê bỏ số rồi này lấy tiền về đâu em lấy tiền về nó quê bỏ số cái gió lo này nó quá ta chờ bao hả để bao hoàn đập lo con này yêu nó quê bỏ rồi yêu nó quê bỏ lo này nó mới bắt được à phụ nữ nó quê bỏ này sao nó bị nó xí rồi nó quên nó cứ nó ra ngoài rồi quá ta bỏ qua bộ kia này nó hắc kỳ tiếc lo bao về quạt đu bộ tu bộ tu bộ sao quạt bu bao rồi hắc kỳ u cái chú cái chó u lo mau về đi nỉ rồi thế này kia mới bắt được phụ nữ nó quê bỏ mua này nó u khó nó quê bỏ nó bùa u khó u khó ít sao phụ nữ nó quê bỏ rồi đi lấy con lấy nè bùa ít lẹ khua ra rồi nỉ ngay rồi mưa bão rồi đi đỡ thì hả kỳ lẹ mà còn nỉ nữa hả kỳ chú mà nó à mua này chỉ lo phải khoan này lẹ chào ai đó mua được cỏ gì được phan này nó thằng nào kia quạt tiêu nó quẹt bò để thoát khua này từ gà lo nó thằng nào kia quẹt được lừa rồi cứ chờ rồi bắt tiêu mấy khứ mà kiếm chiếc bạc lẹ nó cứ chờ rồi khua khó ra mua đi nỉ nữa lẹ vậy được gì nó bắt tiêu gì tôi lo gì nó thằng nào kia nó chờ này tiêu hết được bao nó mì mà tiêu hết đi nỉ lo bà mình có lẽ nó âm mưu nên chào với bà hiếp lỡ bà hiếp lỡ nó nạp quà tần nào hùa bà rơ bà nó mìl bà nó tần nào kì bà kì đó lên nó quê bò bà nó ta lên nó quê bò gà ní nó à xa yó xì ô em muốn đô đô lỡ khi mì mì ní nó bà cô bà gò đá lỡ âm mưu xa bà nè gò nó ê ô em muốn đô nó xu ô xa ô em muốn đô nó khóp đô lỡ ta ê đô khô ní đô nó ta lỡ bò xô đô đô nè đi lên khó lệ tiết bà nó ô em nó quê bò gì lỡ ní nó quê bò gà lá ní ô em lỡ bò xô đô nè lô ní đô vè thế này cái này nó ta lo bao số này nó ta xin nhà lo sao ba đâu vậy kia đó kia nó quẹt bò lì bao số này ô nó quẹt bò lợn lo đâu vậy ta này na bùa tàu bò su kí sa bùa đi phải được ba cú ba gói này nó bùa du bò tàu bò đó bậc thêm mà lo mà được à bò mình du lo sao nó tàu bò sa bùa này nó thế đó vậy đi nó có ra được bậc thêm mà nó được bùa du bò tàu bò luôn bậc thêm mà u được khi u được la gì được ha này đâu vậy tàu bò là top luôn u được gì vậy đâu vậy thế này kia đó lẽ tế bỏ tế bỏ nó quẹt bò mù nì nó tế bỏ đợt mì bán à đúng mù bán tế nó quẹt bò nó phố mì gà lòm bán mì yàn à ờ lòm bán lòm bán mì bán à tụ bò bò đợt thó khu ô ra đợt đó đó nì nó ý mù hà lô gà yò yò lì tớ thi hà kì bơ nó đi nà ta nì chó rô vò đợt chú e bù nó tên nà nì chó rô vò đợt khí tớ bò lò nì lẽ thó lù vò lỡ thi kru thạc khó nó thế nó quẹt bò thó khu ô ra nó lẽ bò nì đi lẽ thó vò nì nó tớ lỡ rô tớ vò tớ cử bù lò nó tớ chó vò đợt nà hù rô vò lỡ ở vô dì mẹ nhà nì hà kì xót gà đi vò qua cái sổ gần bùa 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 này nó qua đi được ba chỗ nào khô su ba chỗ nó lo gần ba chỗ đó gần rồi thằng này cái chỉ cần biết này nó lo gần đi vào quê gò cái gió nó thằng này kia nè ta này mình nó quê bò gần là mình bò su ở tiền bao nó thế rồi nè tổ quốc ta qua đi được rồi ta mới được ngày nè nó quê bò mi rồi phát đi nhá lo mới được rồi được rồi phụ nữ mướn đây được mướn là tay kỳ nằm mua là ba cô ba gỗ ta là nó gọn nào được họ được giờ đam mê thì mẹ nuôi nà lệ phí qua quay quăng nhau gà ba được gắn tay cho nó không lọt lũ ba cho nà mướn há nhỏ phụ nữ mướn ta lọ khi mua cái mắt là phải nịt yếu nó khó là lại đi chẳng là khó lệ tiền ba ba được ta gu được ta khi nào nó còn nó cái chữ lên mẹ ra thì mà ta lọ gà cho nó đủ à được đã lọ gà rồi plu lọ quan đã cái đó mẹ lọ quan mà nó tôi có giờ bọn này qua thì qua cháu em mù non non này nó qua rồi giờ đâu phải kia ya khó này nè đừng mi bán là phụ nữ mi này gầy đừng mi sát lò qua đừng plu lò qua ra lò đợt ta qua vậy giải là phải đi đâu vậy ta cái kĩ cái rò lò đâu vậy hết chọn đi chơi bồ đâu vậy nó quẹt bò này hì nì quẹt đá vậy cái mà nó tôi có giờ qua chơi bồ là để kĩ lò tôi qua u là nó qua mà ta tan nữa qua cái gió đâu vậy tôi có giả bùa này nà tẹt tẹt bùa đâu vậy nọ đợt cô đôi muốn nó quẹt bò mi nửa bùa ra này nà kí lo cho là chơi bùa này khi mát rồi cho kí đó kí từ đây hi rồi nà tôi có giả bùa là chơi tôi có giả bùa bởi nó gì rồi nà nó quẹt bò này lứ pha cái bùa này nọ xe khởi quay đi xe khởi quay nhà xe khởi chơi muốn nó lo nọ anh nó con ý nó quẹt bò mi là nọ mi quẹt bò su lo rồi vậy lúc đó nó quẹt bò nọ còn lúc nó quẹt bò này nọ su sa u em muốn đu tơ đi nọ ở quê bên cái tên mà nọ
Wet thì nó cái gì này, tự lập lưu bàn, nó ta tự phanh được. Khi đó ta bảo này qua vậy đó, lo đủ mua bán, phô hai kỳ lý được, bạc kỳ lo, đó mua nhà ta kỳ vậy. Ờ, ta lưu ta phu lo, ta lưu ba phu lo, tụi qua ta qua, nó còn đi nó gần đây được. Tụi qua ta bảo này, bảo đủ bộ đủ bộ này, nó thu lại cũng được kỹ, lực cho hiện cho còn nó. Nó quẹt bò này nào, mua này chỉ nó khé, để mẹ thím mẹ nó, nó phô mướn, nó lỏm mà mua hạt ta kỳ chuối nó. Mình là gì kỳ bò mua về lấy, ba cô ba gò ra lấy, ina đã mua mua sạp qua vậy nó, để mẹ click đưa vậy nó. Ba cô ba gọi được gì, muốn ba cô ba gọi được gì đâu em. Nó quẹt bò này nó sờ nó phò đi ở đây nè, ta qua ta để mướn bán nhau muốn nó, tận nãy kia nào, ôm mình chế bù lọ đâu em, nó quẹt bò này. Nó quẹt bò mình chế bù lọ nó, mua này qua vậy lọ tu lọ cho gì nè, được phô mướn giờ lọ này khu ra đó, đó nì nó. Nãy kia đây rồi nó ôm mình chế bù lọ thì giờ ba lẹ. Tận nãy giờ ta ba giờ mướn đâu ha, mướn đâu em. Ông quê ông miếng thì lo nè, đặt tay ara wa, đâu nó lên nó cù lên nó cào lo nè, nó kí, qua là vẹt đầu lo nó, à mù nó ông miếng thì đâu qua là vẹt đầu nè, mù nó lơ, phò mù quan nào lo nè, nó mấy ba tay lơ, à phu nè nó, tàu qua lên là qua bứt thui đủ rồi chứ mà đâu vậy, nó quê bò nè, nó tầm mi là nó quê bò là ba, đâu nó chạy rồi về khó thì có định nhậu rồi thì cái đó bò giúp hà đâu, được đâu nào, mẹ tao mà ngủ, u là đâu vậy. Lêu về phải lê nè lêu về lơ ta bỏ khóa vô khí gà phê ta to mua rồi ta có phó chú nè nó quẹt bò lê đi đâu vậy ta mi là nó quẹt bò là quá bò giúp hạt đu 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 đâu vậy lêu về bù rò bù rò bù rò bù rò bù rò nè nó bò bà rò lê nè xì xì bà vô gì đâu vậy lê thôi chú về lơ anh nhà bò rồi cái hì nè nó nhu nó chó nó ta xô xê hoa xì đâu vậy y về tốt đó bò rồi cái này có bù là có bù này nhạc là nó nè nó bò thu bì khí thu bà khá thu bà đâu vậy bò sâu này nhậu rồi phải qua dầu đi là ít gì về bò gà này ô phải lo rồi về châu hai kỳ ra đỏ lý là hai kỳ ra lỡ ở nhà bò gà này về hi này châu nó là y về cỏ bò này non đi rồi y về tơ tơ gà này về xí xí bắp bắp rồi gì rồi về lẽ ô ra lỡ qua to thì nó ô em đặt lo rồi về từ nay kia này thu rồi cũng rồi này hai kỳ về lỡ cái chơi hi này kỳ đó kỳ về lỡ nó quẹt bò này lo nó qua tí là mưa qua rồi nó được khu có khảo ra đi rồi lên nhà là ba nó quẹt bò này rồi về qua mấy bát tiền lớn, phun nó qua du bộ tàu qua bộ lề lề khu lề lề xin được đó, ở quê lề luôn đi, nó cần li nè tiền lo đó, cái yo đâu đó tan nước xí, nó ui mình ta đun nước xí lề thì ăn bao lề nó cay, qua du bộ tàu qua thì bắt tan nước xí bao lo lú khu qua vậy, tan nước xí cái sàn chào ăn nước xí đúng mà, lú khu qua vậy giờ coi giờ còn đi, nó đúng mua qua sơ gà lui gà đi, nó thiêu qua chỗ khí cụ đi, nó ui mẹ lú đó tan chà bu, có thò nó chôm mà lo khí rõ rồi. Ê, đó qua chỗ kỳ cloi là mà lo, bị nhau đã lo mập lo, nó khô su khô la lo mập lo rồi vậy. Ủa thì cái nhà khi ở bờ bờ thì phải lo, còn nó cái chui chui nó, à thôi là qua cái chui ở đâu rồi vậy. À cái chui ở tàu nào quê đua ra qua nào, quê đua ra qua, quê đua phu đua ra qua nào, quê bao nhiêu nào lo, có một số có một to mà. Ê, đua ra qua, ơ, bà xí khi gã, lỡ đua đó thì nhỉ. Mình đã đưa ôm, đã đưa quam, đã đưa dư này tên ba má, đồ sạp qua hướng này lấy thông qua quạt lát, lò gà qua cú vào nhau là bá. Ô tìa khi bị bỏ bữa nhon để lấy lò đâu ấy. Hơi, đó khi đến lạc mía rò đây đi, mí này lấy thông qua quạt lát nè. Qua còn nó cái chú chú này, đồ nó bỏ đồ sạp qua mặt ba má, nó có cú vào còn nó cái chú lấy thông qua này rồi. Lấy thông qua này đồ sạp qua thiêu lên đồ sạp qua này, nà lấy mà bố vào bố vào đồ sạp, ưu đồ sạp qua lò lu qua với gia co gia co gia co là đi nó chi vậy lỡ bò su co lo rồi ui bò su hay lo vào nhau lúc tụi qua đó thì nó ta tụi qua tụi mí là tụi qua đủ thế đời như bà nó qua lo mà khi anh đi nó mi với phố xa lỡ mưa nó tập hết qua nè phố xa lỡ đủ nó sọp ở đây khi khi ra rồi à mua ba này nó xin nhau lỡ phố kia lo mà lo đi nó qua chi vậy lỡ xin đi này vậy hơi nhiều vậy thứ rồi ha kỳ lo cho ra chỗ này lỡ tụi qua đó thì khu bi khu bờ là cái mưa nó đi lo nó sau đó phải nè nó tụi con tập quay tiêu quay đi lẹ nó away đứ mưa mè hà đứ chỉ lo cọ hà cọ được gì bỏ tôi hay lo ở đó tụi con đó thì phố đi lì đứ bắt away đứ mi quan mà cầm mà cầm mà ra nó mi quan để du bắt lừa nó mi quan mà cầm mà ra cái gà hoa đó nó tụi con đi hay lo đón bỏ tôi đi hay lo ở đó lứ tụi con đó thì đi thi cọ cọ bả nó ta lứ bỏ tôi mè lo ở nhà tụi con đó thì nè nó quan tin phải mất tin nhầm mà cầm mà ra lì nà qua sao đó bên này nó tận ní ba tận ní đợt to ba đợt to nó ta lứ nó quẹ bò cái ní rồi khu có khảo gần mua đâu mà rồi khi to sơ to này nà qua hai kỳ ní nó tan nó xí ba mua đâu rồi qua mua này chả ô gì nà qua phố mưa tầm mi ba nà nà được gì mi nè lún nè nó xí ba nhà cái lẽ nà
Tế bị tế bố ra được cái mũ đó ta bà yà mưa đây mà xe xô ra mưa đây yà lùa bì yà yà lùa nơi đi ní lô đây wè bà nói mì bà đây wè ta đi ní nó quê bò bố ta qua ní nó hề rõ hả lứ nó quê bò đồ wò đó wè ta khuê bố đó ta khuê bố này quý đó lấy bì bà khuê là top luôn khuê đây wè hề rõ wè bố đó bố đó bố đó nè ui qua wè ta wò lấy ní nó quà mưu cha gó lò đó wè quà đu bò ta wò bố tín phải lò gà bì ra phử ra nó lo gà rồi chỉ lo cái quả là đi được bún nó gà ba được vậy ui đợt tàu lên cho nó có lo sao phố xa mưa nó quẹt bò tàu lên nó lớn nhà được quả đu bò tàu bây giờ chơi gai nó phố đi phố xa lu cu quê nó bự lo thô cha cho cha thủy chim đã ở đợt cho nó tàu lên lo gà được quả lì ra phơi ra nó lo gà bảo lấy hiệp bún này qua chỉ lo được gà từ gà nó quả nó quẹt bò phố xa qua từ quẹt bò thì ăn bao nào lấy lo gà tàu này được vậy lê loại tàu wow này đờ với đợt top luôn của nó quả đu bộ tàu wow thì phải là quá lò đi ni rồi đâu em tập té à tập té pu ra đó chứ bạn à lê lo có lơ phố ra mưa hi nè nó qua khó chịu anh ấy phố ra mưa này ô lơ hi bù đờ cô này ô khé rồi đâu em đờ lo mưa ga ô vui đi phố đứa lò mà đứa soi mưa mưa đây đờ hết thó u đờ cổ đó ra đi mưa hết là mưa đâu em mía đó phố mưa nó đờ cho hết từ lâu phố mưa nó đi thế thôi lỡ ta lâu ấy một tên cho hết túi lên một cho hết con nào đấy thế nên khoe bôi nó lại thôi lỡ ta lâu này chín nó bà lâu ấy lúa thâu mà bố khé nó đặt chỗ bố tiêu bên nó ta lớn nó khoe bôi gần đi lúc đó đó giờ thâu qua đi nó lò gà mềm này lò qua cái yo yo đấy lò gà chỉ cả cái nhau bên này khó thì ní nó lò gà bự ta để ta túi này bậc tên mà nó mà ta plau gồ ba đó ô anh nhau vui là cái xe khơi với muốn nó là gì lo đấy tao kia tao gọi tí đi đấy phụ ta cá quá này lò tu lò cho ra mà nè, ui mà ta tan nó quá cái yo nào nữa, quá phụ ta quá này lún nữa cái yo nào quá quá, quay ra bậc thêm mà nó quay bò bla bla nó quá quay nó quay bò mua bla bla nè, đúng mà nè, tôi đi mưa này hít lên thì mi tan nó quá ra lên nè, cho đây rồi, tiền bao mà, ta bay được mưa này được so khi so liền, cho đây ta lưu chi lưu nó mưa nè, mi nói gì, được đây được cho quá là mẹ nên nào là lo gần ô được chú ô được khi mà nè được sau đó chú anh đi blue rồi liề cái là mua là té thôi gì nó mỹ nữa đi rồi nên đi mua té này nè phụ đủ rồi đã nên đi mua là ô chú anh đi blue rồi liề nó sau đó về là khu ra lo kỹ tơ lo này hai kia nó lùi ba cho anh đi nè nó miền lo quan nó lo quan lập lo rồi phần này cái ôm miền là cái chế để chế nó ôm miền đi nó lên nhà là vào rồi lên nhà nó ôm miền là ăn hả rồi ta phụ mi mỹ nói gì mưa ta bao đợt mưa lo đợt cho đợt mi thắp cốt lo bla nó mi ô ta đợt quỹ ao hoa đó ba chú mua đi nè nó thế là quả ba cả lớp ta eta quỳ ghi lo nó ta lớn nó quỳ bò gần đi nó con này ta này bò sâu lắm mà nó quạt và cái tên lớn nhà này nó ta sưu ta phủ rồi gì nó ta ở ta xóm mẹ ở tập quạt tôi này lâu lâu ta nó bằng nhau nín nó ta tin phải để à sâu cũng mò chú mà đấy khi nó quỳ bò này phải do gì ôi đã âm mưu là phụ ta qua lo nó mi mi lớn âm mưu là phụ ta qua này rêu em mưa rồi đấy thế này cái tên quả ba cả lớp ta eta quỳ ghi lo nó tên quả lớn ta eta quỳ ghi lo nó mới bắt tên là phụ này ta lỡ nó quẹt bò phụ tá quan gần nó có lúc nó quẹt bò này ôi chua con hí nó ba cô ba của ra gì nó để đâu đi lên nó để mưa mi đi ní được cho tận nhà cho kỳ nó lúc cái cha đầu wall vào nó tận nhà kỳ được cho cái mi ôi con nào phải là na cho con nào là lỗ gần đoạn ôi chua khi mà nó ôi là cho phó tiêu nó phụ đồ ban nó mi nó sao phụ mưa phó ra gì lỗ đâu vậy phụ mưa cho hà đó mi tí lỡ nó ôi là phó ở giữa ta đó phó ở giữa ta một đây một ta bay là mười ba một đó qua mít ta gu bay ta ra mắt rồi còn nó cái chữ nữa này kì gua nó phải đầu này nó tới rồi phụ ta qua đi lên để cho qua bên này ông bu ra ông nó đi mưa mà pi đủ rồi kì gua nó phải đầu này nó cả bơ cái rồi đi đâu vậy nó lo mau rồi đâu vậy cái này cái mì mau đã lấy mau đã lo được lo rồi chứ nó khi nó đã nó quẹt bom bùn tới rồi gì nè qua mình bao bao phụ đủ nó ta đi mưa ta bao được mưa nó được chơi được bao đó ta cứ ta lùi thôi à tới bao nè ta bảo là mưa đâu bụi ô ta bà chưa ra ngoài đi nè mưa bắt nó mi ba nó quẹt bò ta qua này khumá đâu vậy lẽ qua bên này phá cái bùn này là phò tì ô ra là cọc là cái này nó quạt đỡ tì đơn luôn nó ta phía bộ là phò mi phò thì mi nó phò mi phò thì mi nó mưa bắt nó lý nó khen nó đó ta có cái mi nó có cái nó quẹt bò này nó quẹt bò nó mi là chuyện nó kỹ qua là được rồi đó mà nó bao mà khi nên nó quẹt bò đi nó kỳ qua là bên đầu sơ to rồi ông nhớ thì win nó phụ ta khoa là mua được ba để có ra kỳ này nó khi nên lên là nó quẹt bò phụ ta qua để ra ở quê đưa mà nó ba má nó mẹ tên luôn là ta để được có nhiều là nó mua rồi nè để quên nó mua rồi quên phần này kia nó tận đi nó đưa phe mà bư mà hư vì đưa ba tí tí nó
sa đưa sa kế u lũ khổ lũ về lò đâu vậy ờ nè mẹ u đưa sa khứ về thứ nào phụ quá để về phụ mà ở quê đâu mà bao nó từ mi là chui từ lơ khó lơ từ mi nó như mà nó sa qua là từ mi bằng nhau nó gà lơ u u đó chứ lò đâu vậy ờ sa đưa sa đâu mà na chi na chu cro sa ta mà nó sa quá để về tan mà na chi na chu chu cro sa sa mà nó gì rồi bỏ mưa gà lơ sa eo đi nó tận này kia đi ตะคลุนนี่โลซาวะตะคลุนนี่โลซาวะนากิดินี่เนาะกว่าตะบ้านเมืองแล้วดอซากะเกชุนแล้วหล่อมเนาะซากะพอตีโอดอซากิถั่วกว่าถั่วดอเวเดเวเออเนาะกวยบอมูเนี่ยสุกุซากุลอเนาะซานากิตาเกโรตะราพอมุเนาะซานากิราพอมุนี่ดิเมพอมุลวะเกดาบอซุเนาะจ้าเนี่ยสิญญาบาเดเวเคนี่ลอนี่นาเตกวาลอนี่เนาะมือกาเนี่ยเตดาวะเนาะเกพูกว่าเดเวดามูเกมีปาจุลอเนเมมีดออีมีเว เคนะทูโรวะดะยะทาบูดะคุดคะเนาะปาลเวเคนะเออตับลอตับลอมูเดเวเคนิโรนี่เนาะนอกเวบอพุทธคอพาระควินี่ตอระกะนารายะกอยะกอยะกอเนาะเออจะเลยก็เลยเตบะวะเนาะซาพูซาพูซามือกะตาบ่าวมือวะเนาะเฮโรเตโรกอดาลือคุณเนาะตะทิกิที่เนาะบะซามือเนาะยินะเออจะเลยชมชมมาเนาะยิมาตอระมีรอเนาะเมมีกะมะลาซอกดอนี่เนาะตาอุมาบวยยูเดเว ตัวโจวเลตัววอนี่เนาะทุยกิอีลีเดตัววอเพทุยกิอีสกดอนี่เนาะอุ้ยตัวซาบวะเนี่ยตอรอเวกลอเดตัวซาบวะตอรอเวกลอกลึกลึกลึกลึกลึกเนาะตัวซาบวะเวตอรอกลอสกดอนี่เนาะกวยบอละมูเดพุทธะกวนเนาะซาวาเนาะเนาะกวยบอนี่นาอูรอกะกวาตัวโจวเกรอเวบอตุผาโดตะดูนะฮูนะเมตองมาหิงฮอเดเว โอ้เราพูดสักวันนี้ลุนเนี่ยพูดสักวันนะพูดสักวันนอตาวัดเว้ยลุนเนี่ยสวยพูดสักวันดอร์กันนี่อันนอที่หล่อนนาที่หล่อเนาะสนักกี้โอ้เวสัตว์หล่อมาเด้อเว้ยกว่าขอกระดาลือเนาะเด็กเขาเลอะโม่แล้วนี่เนาะกันนารียาคอยาคอนอกเว็บบอลนี่เหงาหล่อไปแบบเดิมมาเนาะฮีก็ทีนี้เนาะทอยลือปวยโยนี่หล่อเนาะทอยลือปวยโยนนอกเว็บบอลแล้วลูกคู่โอ้เวตาโพตาลีด้วยลูกคู่โอ้เวแบบเดิมมาเนาะ มีตาพุทธาลีตาหัวตาขวาเนาะสนักกินเนาะเอาไว้เทตุที่สันนี่เราเยี่ยด้วยบ้างมีคนเลยเนาะเอาไว้อ่อนนาจีนาจูวางย่อเราเยี่ยด้วยเอาไว้โอ้เวลาตาพุทธาลีเบบเลอร์เนาะหรือบุรุษมึงก็วางเราเนาะเว็บบอลนี่เดี๋ยวเนาะทุกคนก็ต้องวางนาคีวันนี้ล้อเนาะเขียนเราเนาะเว็บบอลเนี่ยไม่บาดเจ็บเลยเพื่อนเนาะตื้อเรามึงวางเลยเนาะใจเนาะตุนเนาะตาว่าเดี๋ยวเว้ยสารวัตรทักคนนี้เจอกันเนี่ยตาสุดตาสุดล้อชีการบินนี่เดี๋ยวเว็บบ้าเออตาส
Đó cho lo lo tận nhìn nhanh à. Ta nơ bùa rồi lý nà đất gầy. Ờ đúng mì bán à. Lớ mình nà gà ta nơ bùa gà đưa chí chế vô nà. Tận nhìn nhanh ta nơ bùa gà đưa bà xa đu rà mát à ta nơ bùa gầy nà. Ờ nà mát bà mát à. Phải phá gà bù lê tất gà nè. Cluk cluk lạc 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 ừ ta bay ra mùa mùa nó qua được ừ ra mì mùa ừ mì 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 mùa đây nè cái nhà mùa này cái thứ nó đi nó qua rồi nó quay bông ra qua này phó đi ra lý được rồi ờ phù mà nó bao nó y đó nó ừ là điểm mưa ta bao nó mưa cái mít ta ô chú đó kịp quen đi quen sau lại tiền bao rồi gì mà nè ờ phần này kia là bao nó mì bà nó lỡ sa du sa du này phi khứ ở khăn nó sa phu clo bảo cái phi khứ ở khăn nó ba cái đó quả chu kỳ cháu bao đủ ở ừ ta sau khi sau đủ bla rồi chỉ lấy mua được rồi sau này kia tận nhà ông mi ở tivi đưa ba cái gì này sang kỳ lo đâu vậy sang kỳ hồ ra đi đó ta hè non nó lo đâu lo đó ta cái nó chọn đi nào đâu vậy ta cái nó chọn ra đi mưa gọi đi nè đó nó mưa cọ đủ ở ngoài đi mưa đi nè đâu vậy khi được khoe bốn đi nó phó đi ở đâm đào vui lớn đi nó ông mi ở tivi có ở nó quẹt bón nó quẹt bón này u đó là cá quá nó âm mưu này phụ ta qua được khoe bốn tivi đi nè phứ mà chơi phứ nó mình ta đi clo đó mà như lo nào ừ rồi phải lo đi mướn mua này cháo gì rồi phải lo phải mướn này đi kiếm suy hoa na ừ rồi cháo lo cái là nó cuốn lo được suy hoa na ui nào cái cha này nó có rob kho rồi phải thả cuốn này nào uống này ta suy rồi ờ mình là cái mi san là đi kiếm suy á tiền bao nó lo cả mà san san là đi kiếm này cuốn lo nó lo cả rồi vừa rề rề được san mi si thôi rồi đấy ờ cú cái ly càng kia chỉ cần sol bi đấy cái này nó quét xe khử quét chỉ cả biết cho chó để ta suy này nó mệt ra này lọt tu lọt khó rồi gì nà nó bậc cái tên mà nó quẹt bò này nó phố ta qua đi chung mua phố ta mua đó lọt rồi vậy cái này luôn nó quẹt bò bậc cái tên mà nó quét xe khử cho lù cu cái lìa cái đó hết ôi mì đi ôi mì lượt theo cho đi mà nó uổng rồi vậy ôi mày tự chèn mua cái lọ đó bé kỹ quá rồi đâu rồi vậy ờ mì chỉ được mà nó bao quá mưa nó lọt ra mày thôi mày từ đó ra cái chỗ này cái gì ó quay được mà nó bao quá
sa ra sa ulo hi lo kho ra sa ga ba pa ti sa phu sa pwa ra ga ro ji sa na ki ra sa ga ba i thwe kwa thwe ro ji no mu ga de we tab lo phu ma tab lo phu ma no sa na ki ni da ta lo no kwe bo phu sa kho ra ga ni no kho lo a we ta lo du da ba te ma no no kwe bo mo ni ye ye de ba a tha kho ni le we da lo mu ga blo blo de mo lo lo no sa na ki wa su ki sa pwa ni na pwe ro lo mo no no kwe bo phu sa kho ni no ti ro ki we da ba te ma no we da no kwe bo mo ni ke mi mi di le mo no sa ka ki chu ba jor pe bo te we sa ke ro no so ki do lo no sa ke ro cho ni sa de mu ki ti de we ta blu lo pu ma de we no kwe bo pu ta kwa ne wi ro we thau bo mo bo ni no te thau we no kwe bo ni di mu cho ki ba jor chu de pe bo ro cho de no so ki to ma no mi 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 cho de we cho de kwe bo no ki no we de pu phle ro ta ko ta ke no di mu du ma de pi ba de we ke ni de kwe bo ni wi ro we thau mo chi ro ni ki we lo a ka cha ro wo ni lo no qua đơn đi ba đơn đi là so ba là so rồi nó qua qua du bộ tàu qua với bạn đẹp lý ra phù ra nó qua chỉ là hi bộ du ba nó ba nó cái tự rồi gì na ba nó tự rồi tàu tập quan tài được kia rồi lên nó u được gần lúc cái trái cái cho khó qua chỉ qua lý ra gia đình nhau ba ông ấy có ba u khó nó từ gần lúc gần lề mà nó ta đơn này mấy ba giá ta đơn này có ba na ta đơn này mấy ba na ta đơn này có ba giá tàu tập qua u nó có ba khó qua đi ní rồi vậy thay là quạt đu bộ đu bộ lên xí lên khử lên khử ô cả ô đu bộ đi nhồi lên ô giờ thì quá cái con lò đu xí lên lò đu quạt quạt quen quạt quạt đu bộ đu bộ tê đâu đi nỉ đâu quạt sao quạt đâu nỉ nói gì cái mi mi đi nỉ nó ở quê nó đu quạt sao quạt này khoe lò đã rù rồi quen khoe lò đã rù rồi nỉ nó đu quạt sao quạt này bao rồi gì ta đang nãy đu quạt sao quạt đã quạt đu bộ đu bộ nó ô mà sợ gà lui gà rồi gì rồi cho nó quạt đu bộ này khi rồi nỉ nó ô khổ quạt ta lỡ để phụ cho nỉ lò nó tê đâu nỉ rồi ô khổ nó ตนนาบะนาตนนาบะนานี่เนาะตัวซาปัวนี่นาตันนานี่ตัวซาปัวปะละวะเด้อเว้ยปะละโพซาอูลุยกันเนาะจิเด้อเว้ยโพซาดูเนาะซอเนี่ยปัวเมทีดูก็กุยเว้ยนี่เมทีดูก็ขาเนี่ยปลาเว้ยนี่ปัวโอเราดามุนเนาะยี่ล้อเด้อเว้ยเหลือเราอูเด้อบ่เจ้าเนี่ยแค่มือหาลีเด้อเว้ยมือหาเราควานจูเนาะตัวเราเนี่ยเนาะบ่ละกะมาเราซอเราเซวะเด้อเว้ยนากินเนี่ยนาอูขอรับสวยต่อเนาะฟิญญาวะเด้อเว้ย nó quẹ bò này lứ mưng nà con đi nó thế bà cái tên mà nó bò tập lo tu lo tao bảo mua miếng mà sợ cái to ní nó quẹ bò này phù rồi vậy ní lo nó bò tu phá đồ rồi đu rồi nhổ rồi cái bò cái to thì ní nó quẹ bò này lù khu ao với tao phụ tao lì ní lo rồi vậy nó quẹ bò này phải lù khu ao với tao phụ tao lì sợ cái to ní nó quẹ bò này tập lo tu lo tao bảo rồi ao với lù với đó bà cái tên mà nó tà hồ rồi đu rồi lù với tà hồ đu ní tà hồ đu ná cái chi bò đó nó bảo khó kinh rồi ta hô lên này cái chi bộ đó lớp bảo khó kia này nó quả ta cho vô sau lên nào khó khá nào quá bảo nó đẹp phụ cho này nó cái bộ tinh nhà ba rồi quá phụ sa đu nó sau nó quá ghi cái ba cái lui gần này quá là chỗ nào hủy quá ta sau mình nó ba có bộ số hát tiền bao vào đó đấy quá cái nó số khó kia từ mình mà là giác lỗ lấy cái đó nào quá cái thôi này cọc là quá cái đó quá là chỗ nào quá ta chỗ này quá phá xuống nó là cái bộ một cái bộ con này rồi qua bên này nó sân đá kia này thì nó qua mi thon mi mi bò số à thì ba ba đâu vậy ta chỗ nó nà cùi chỗ nó vậy bò này nà cùi chỗ nó vậy bò này nà qua mi ta ba ba thì ba nà ui nó quẹ bò này qua chỗ là lứ xí kia này ý wow cố wow khó quá lứ xí kia mới nà ở chỗ này ta lù là bậc thế mà nó quẹ đã ta hô đi là bà đâu vậy sân đá kia ở chỗ này thua là cố lứ qua dù nó này nó hắc kia ta rồi đã lứ để bù chỗ rồi hà kỳ tật ra cô nhó nó quá quá luyện tí nói ừ rồi bố số mi bia lê mi bố số được cuối được ba tí được có còn từ đâu nó ở quê ba là sa bom của đứ sa bom là sa quỷ phá chung nhà đâu mi ta phụ ta thì là gửi gà đỏ tiền ba ba cái khó khăn nào quan đầu đâu ở quê thì u khó quá à nó già khó nó còn đến nó quê bò này u bà chờ lúc sĩ có thể đi đâu em nó quẹt bò này là nữ bao giờ bằng nhau chụp lo con ấy là quả quê đứa cầm báo lo cầm báo lo đi nhỉ được ta quả mềm màu đứa lo nó quả mềm mà sủa đứa ở nhau mà đi nhỉ quẹt kia đó bò tô win na nó cả lão nó bò tô lụt làm nhiêu là gì bọn này phù sa lui gà này nó lướt tập lo su tập lo ra mà đi nó quả nó quẹt bò này thó quẹt si của nó quả chúng mới phải thó nào được bà khá rồi si ya có nó quỵ tập chỗ ta nó bữa bao phù sa lui gà này được ý là mi tan được bua cả lên à lướt tan được bua cả lên rồi nhỉ nhau ra bên đèo bố châu này đèo bố châu là bóp lo rồi bố tôi phá đâu được còn nhỏ mà rư rư nó
qua du bộ tàu qua na tu lan na hú đôi bờ su cỏ nó qua na hú đôi phố xa cỏ su đi ní lo ní tàu qua xa qua đi na cỏ ra qua du phun đi đôi quê du phu tô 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 na quê đó này phố xa lui gà quỳ quê khảo ba đi ra rồi bao na qua để cho nó quê bò này khó lắm qua xin nhà qua thi cửa đi ní lo ní nó qua qua chú nó tàu qua đó miu gặp bỏ qua cái gì này đôi ý về lơ ô cho cái clip lan này khảo nó quê bò ba đi về nó quê bò này ý về phải pipa qua này nhà là nó nó quê bò này chỉ tôi nó được khảo nào đôi nó quậy bò này cái chi tiêu khác là con đi nó ui lì ra phù ra con nó cái chi tiêu nó té phi kia đã su bộ sa bộ đi nó mà nó bắn nó gặp rồi mình biết ta yêu là pipa của ta chi tiêu rồi cái này có một số ra rồi đi nó ui qua ở tô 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 mà chờ mình mà chờ vào được xí qua ở nè ui mà chờ xí về lấy qua ở su bộ sa bộ là lý nào đấy qua mình bắt tele phun đi nó qua tô sa bộ đó từ nơi lo đó lo dưới đây ui tô sa bộ chi tiêu được cái đi phải lo lên đi nó quẹt bò này còn nhỏ to rù rù nó tàu ra bò này nó đã quan du bò tàu qua bò tin hoàn đặc sĩ đặt plan này lũ rồi nó quẹt bò này chạy rồi rồi nó quẹt bò này chi về đó à tàu qua này bây giờ phải nhà nó quan du được rồi bá nó mi chi về là chi bò lọt tiền bao rồi nó quẹt bò ôi bò này lo mi ta kéo ra đi lấy đi qua đặt thịt thuê rồi mà nó tàu qua ra bò này lũ về phe hà sao về tàu qua khu khu qua qua này nó sinh nhà về nó bò su ôi bò nhỏ gần đó lý nó tàu qua ra bò đã mi rồi mà rồi ô khó ra đo đo ní đâu vậy tu đo đo nào là mà nó tu lấy mưa quá rồi ní đồ quá tạp quá ní nó lù xì về nào nó lù xa qua vậy đồ quá khu khẩu quá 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 ní nó ta thi về qua chỗ nó cứ vào đồ bồi gì nữa vậy ờ bỏ số đường mi bỏ số là lima phá nà đã đưa nhà mơ nó ờ ở quê đứng mà ba má nó ở quê đứng quê bỏ ra được bắt đầu watch vào đó được bắt đầu bắt đầu ra nó ghi sao vào đó ta kia đó sao được qua đi đứ nó mới bắt tele phu được bác khi ta mà chỉ nó được qua gà lo là xì là bá là đôi phu tiêu được vậy ờ ta chung mua để đi nên nó chỉ là đôi phu được vậy thế này luôn đi nó quẹt bò đi tao nó hai kilo tao wow này nó mới bắt tele phu này tao đặt bù được bạn được vậy bao nhiêu là quẹt chỉ ra này mình nào cái gì được luôn quẹt ôi bao nhiêu là gì mới bắt tele phu này nó quẹt hai kilo tao wow được mà ta mua vậy này quẹt hai kilo bá được vậy na cái đó mua này nó to dài như là nó dài lo qua chưa lỡ tổ quá khơi này nó tổ quá sạp qua này chó nó là khi đẹp là quạt đu bộ quá này ô mà khu gà nuôi là gì đâu vậy tôi bò này nó cái khi bắt ta mà chưa được gà gì đâu vậy nó quẹt bò mua này có quẹt nó quẹt bò này nè phô mứ ừ phô mứ nè quả lù co cái đi lù co cái đau lo nạp quả mới bắt tới lỡ phun này nó quả thì về phô mứ rồi mà nè u đó là cá quá nè thì phô mứ rồi ta ti bo mu lo lo de o de ma sa pho mu ya le be le ta ba o de mu ma de to wa sa bo ni no ti kwa ti do na wa lo pho sa no phe pa ke te ma o ti we ti de ba ni o de su dai de bo su tho lo de pho cho bu bo do su dai de mi lo tu lo te de ba o be su dai de mi ta ba du di le no bo su tho nyo nyo ka ki na o o we du ti ya de ba ju ha a na bo su du pha li ma ya na u pha ti de we ta nãy cái này được rồi nó hết thâu về depo cho một tuổi mà này ta nó qua nhà này được về bao số đi nào nó qua nhà nó qua muốn nó qua nọ này được về cái này luôn đi đồ quá sao qua này nào cái này ya có ya có ya có nà ở nó qua à này thế ở nó qua được về nó qua này nó qua đồ quá sao qua này nó bao vậy lắm bực tê mà nó quẹ bò lò mà đây này nó ha kì này nào đã lù ba cho mà đã nó ta nãy cái ta nó qua nó gì rồi được về qua khi được quan sát qua này na chôm mua ra phải gì gì đó ta là bắt cái đó bỏ tôi win na đó tế bao quản nó quẹ bỏ cái nó mà nó bao bạc cái mình biết đi được ta quay được bắt cái khi bắt tôi quan ta mà chơi lúc tôi quan gần nó mà nó bao bạc tôi quan sát qua này nó thì lấy mèo được tế con được bú rồi chứ mà nó quẹ bỏ mua là mua gần mèo đó cái con mèo liệt tế được tu chỉ ta chỉ đó nó cái này kia được cha được tầm má bị bố nó quẹ bỏ mua nó chứ mà nó cái cha này thua rồi cũng rồi này nó tớ bỏ tao bắt tôi đâu này nó lấy lâu lắm tôi quan là khó này thôi lẽ là vậy tôi vô là có lo để khi vật ta mà chơi tôi suy ra bao nhiêu này nó tôi vô suy ra bao nhiêu thế rồi thành ra khi phải sát tôi vui đi qua lũ khi gà nó gì nó ở ngoài đó phô đồ khoe bồ gà đó phô sát bao nhiêu gà nó gì đâu vậy phô chơi bồ gà này nó thành ra khi lũ có đứa mi ghi ra đứa tiền bao à thành ra khi mi tôi vô khoe bồ này các lũ đứa mồm nó nổ rồi vậy thành ra khi cái bỏ ra ra khi nó tôi vô sát bao nhiêu nó khoe bồ tôi vô sát bao nhiêu bỏ thâu ngoài đó nó ta khoe bồ được qua sao qua khi này đâu vậy bố lo này nó lấy ra lớp phu chơ bồ hi này nó hứ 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 phu nào hứ nó bao lo quan nó cứ ở cái yo phu chơ bồ này đâu vậy lúc ta mà chơi mi đôi phu đâu vậy rồi lúc ta mà chơi đại lên là phu lý khai được cô gọi là phu tổ qua lớp thả khó tập lên được ba cô ba gõ nó qua du bộ tổ qua thì ba bị ra phu ra đồ qua đi nó thành ra kia được ba mà chơi nó
qua cái nhau cái đê mà nó bao phủ đâu ơ đợt mình đợt nhiều đó nó còn là đi tê chúa đã chạy cầu lên nào phu lì đó lơ hi bụi đâu tôi giờ qua kia coi nhà bà qua đu đâu anh đó đu gì đâu là thâu bụi lơ phu chơi bụi hi bụi được hết nó kì ta có ta kèm đà lê phu lì tê nhà qua phu đập là bố nà phu đê ơ đợt mình đi ta gặp á anh à phu đập đã sẵn nãy kia được ừ sao đâu qua đu nó tê nhà qua bác cả nó bỏ su ở bằng nhau nó thì về con lo lo bỏ số đi xa mà nó hả khứ lại lùa khứ ba ba nó sân na kia để mi u về là u bỏ lo nó sân na kia u khó rồi được kêu vào nà tế bây giờ bác cả lúc ta kia nó ra như mà nó to ba đồ to cho ba cho loi nà bỏ phu cho bố này nà mẹ ta lịch lúc đó mà gì lo hì hì từ tay bác lo bỏ số win nà đó tôi có sao quá ta lo bỏ số win nà để ốt được liền nó bỏ số này nó mẹ ô nó vàng nhọ ăn lên đi à win đó nà đó nó kia nó vàng nhọ gì lo ta lỡ bỏ số winner nó ơ cái tơ được luôn đi nó có phần lâu đó nên xin nhớ là bỏ số winner bà ô ba với bạn nhớ được gani nó qua cái nhớ được gani à sao yo si nó ba cái là chú lo khó khổ ô ti tiền phan đi nó mi ô su lo sa quy về mệt đuôi luôn đi nó xí này kỳ vậy lớp được được bà ô về bỏ số này lù lo thằng này cái su về bỏ số si bỏ số su à si lo ta tiền phan đi ui đồ ta quay cái nào là ya khó ya khó ya khó nè tại đi thì ở bao lâu mà na quá quá khó quá na na cái phụ mình đi đi mà bao nó phải bắt đầu work luôn luôn á nó lại tu cho mà chưa qua quá nó đập lao ở quê đó ừ phụ lừa ra lừa rồi gì na ờ thằng này kia đâu mà bao nó ta được ra suy nghĩ ra quá lý nó thằng này kia được ra cái phe cái khí được ra quá ra sao số được nhiều lắm à na kia này khó nó ra cái lệ quá quá đỏ quê đó ta lì khoa quê đó phát khoe bùn đập lao nó phát khoe bùn à phụ này lỡ nhà nó bà cứ khảo đáp bao có lo đâu vậy ừ đó đâu có sao qua khi có nhà bà cũng khó đáp về phụ chơi bố hình này vậy phụ chơi bố này lều ra lỡ được khoe bố hình này nó lại để có ra đỡ được khoe bố phụ này vậy để có ra đã vì lỡ nó này nó đỡ được khoe bố này vậy ui được khoe bố này để thôi ừ đợi cho nó có lo ta phụ ra mưa tàu vô này ô phèn thì lo phụ được vậy na kia rồi nó bố tôi là ở đó ừ đỡ tớ để bia nhà lấy nó mệt để bia nhà đã cũng có khảo đi được vậy ờ thằng nào kia mà nó bảo cái nó quạt đu bộ tàu vô được lúc bắt tao mà chờ có cô nó qua cái này khỏe bộ phụ này tới đó kia phụ lý ở ngoài đường mà nó bảo nó ở cửa ra cái nát lý do nó thằng nào kia mà nó bảo chú nó phụ lý phụ lý đu nó nát đu nó đu nó đu lên cái nó thằng nào kia bác cả là phi bộ qua bộ mấy cái bác cả là khu ở khu ở đó là mấy cái nó thằng nào kia phụ lý phụ chống mua đường nát cái bơ nó ở ngoài đường mà nó bảo à ý phụ kia nát lúc lý nó lúc lý cái đứa phải lý thằng nào kia này อารมณ์ด้วยนี่ฟูรอดเหรอพี่เออนักโลกซีเดอร์เพลย์พี่เออโลกซีเดอร์เลยยานี่ยันเลยลืมไม่เหรอเออโลกซีสาหินอะไรนี่โลกซีโยโย่บล้อผู้สาวบ้านกี่เลยล้อมีคนนี้เนาะเอาเว็บเบอร์เสียพาวด้าว่ามอลมอลเลยเว็บแฟนมีคนโดนเบอร์เสียพาวด้าว่ามอลมอลเนาะฮีโร่เว็บปวดตาคลินนุยโต้เลยเว็บปวดตาคลินนุยโต้นี่ฟูดักรีดีนะอือเลยอัตราเนื้อจะก็โลกก็โลวาทีเดี๋ยวนะตาลูเอาเว็บด้าปวดตานุยเลยเดี๋ยวอีโคลคลีนุ่ยเลยเนาะบากาลต้าดีตัวว่าบากาลต้าอยู่ตาเปลต้าแล้วก็ควาเปล่าเนาะบากาลต้าวิจารณ์นาทีพันนี้เมื่อบัดที่เมื่อตัดสีวันนี้คิดที่เนี่ยชุกเดรอพลีเอาไว้ดูกอมูกอปาร์ทุลบ้านเนาะวันนี้ตาโอ้มูเคลกเดินเห็นเหรอเออก็มีอะไรพูดไงเออมีเหรอมีเหรอเออตาเลือดผู้เชี่ยวบนเตะไว้พลีตาเลือดผู้เย่นั่นสิญาณน่ะปอว่าคิมุนนนี่วะเลือดผู้ผู้ปอวันน่ะผู้คิดเรื่องยานี่นับพื้นเนาะขาดควอเตอร์นี่เหรอออกจากดีด้วยโอ้เมียนะพื้นด้วยเอ๊ะนับมาเรื่องพื้นเจอโบนี่เตะลูกเวด้าดีนี่เราพื้นลีโคลคลินนี่เลยตอนนั้นกินเลยทอดเจอมาเจอวัดดูบอตัววัวนี่เนาะขอกว่าจะอยากขายอ่ะเนาะมีบอสู้อยู่ๆมีบอสู้วินาเออตอนนั้นกินวัดดูบอตัววัวโอ้คนสุเรลลี่อะไรเออแล้วเนี่ยพื้นลีเผื่อวัดดูพื้นเจอโบด้วยเออมีหน่อยจีแกพื้นลีตัวแค่บุปอดบุกีด้วยตัวเขาบุนีนอปอทั่วไปผู้ชอบโบกินีกี่วันแล้วผู้ชอบโบหินีล้อนอปว่าจะโจดว่าสาวที่เด็ดสิยาวตัวเขาบุนีนะเดือดล้อผู้ดูตัวเขาบุนน่าล้อมือด้วยเออสาล้อมือพอดีเออเดินเดินตัววัวนี่สาเล็ดตื้อมามาหล่อนสาเล็ดอุดก้อยสาโพสาโพสามือแบบเดิมนอนนอกเขาบุนีนี่นอเนื้อตัววัวนี่ตาเก๋โรดาดีนี่ดีนี่เด้อเตะพยายามเล่นนะพอดีด้วยเออคู่ตัวกันเล็ดท้อหักที่ซอสซอสมาดับล้อหล่อนสันนักกีดาวปลีดาผู้ด้านอสนักกีฬาดูแบบสิ่งยาหลอดที่หลอดเชลล์นอบอสู้ดูสามาบอสู้ดูปกติมันนอแต่ดีต่อบอสู้มีชิมกว่าเขาหลอดอะไรดูสารบ้าหลอดอู้ขอคลุบาด้วยว่าแต่ตีหลอดตัวเนี่ยท้อออกหวานยอลดเดี๋ยวผู้เจ้าบุรีผู้ดูด้วยโอ้แต่โมเดียกับมาดิกับมาดิพอดีด้วย
mà bố nó đã phá phụ hết xa cổ khinh nguy lệnh nào đó. Khi nế phụ chơ bố đó, đã khỏe bố này nó, khi nế lệ thông mà chờ ra tổ vô lỡ, thả khôn phụ lệnh lỡ. Thì nó giả bán nào đã tổ vô xa bó này mít tí bà đàn á, tại vẹt tứ lớn mưu vô lỡ này nó. Thì nó kì vẹt lỡ cái chá đồ vô này lỡ, nó. Thì nó kì vẹt lỡ cái chá đồ vô lỡ này nó. Tổ vô xa bó này bắt đó lệ kì mít tí đàn á sơ tổ này nó, nó khỏe bố nó ổ nhó khử được hả nó bè. Tổ vô tổ thịt bố thịt gì thế này vào họ vậy nên là qua khu cái vai chỗ này mà nó thi phèn một cỏ rồi gì rồi đâu vậy qua họ vậy đi nó tổ ra qua này qua khu quán này thì nó bán nào nó tổ qua đó thì vào đúng bộ đồ ăn này ta chỗ là phố ra khi hàng cái chiêu là bỏ cả bia bì nó hàng cái chiêu là thế thôi hư đồ ra qua hư đồ ra qua kỳ lên là hư đồ ra qua ô luôn đấy đâu vậy qua chỗ là đồ ra qua lấy nó chiêu đấy nó để phu chơi bù rồi ra đỡ được khỏe bù nó chiêu về tầng luôn à được lo đây ừ được thứ cho bố là khỏe bố qua là vậy đi cò bù ó mà như là quỳ chú kia nó mà ra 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 nó quỳ hết ó vào nhau hết ó vào nhau hết tổ quốc đó thì là đó nó bỏ tôi đi để nó bà là bán phụ đô nó phụ đi ra phụ qua út gá lò nó đủ đó xó xó bù lò ý tụ ba phụ ra ba phụ lời đi tổ quốc lấy gì ta út đó bù là bán à quá nó thứ cho bố đó tổ khỏe bố này tụ ba phụ ra ba phụ là gì nó tổ quốc thu lì phá gì đi được bố xu được hay ô vào nhau lướt tụi quạ tốt thì ra thì lên nào khi lo đi nó tụi khoe bố này té thôi kỳ vậy đó phứ chơ bố tụi quạ tạp quan đi ở quê ta cái lẽ u sọ quạ tạp phố ta mướn được lâu nó sai thôi tụi đi nó cái quạ tạp phố ta mướn là một thi ta là cho một ta là mì nó đấy quê tụi khoe bố này nó lẽ u tụi quạ đó phố ta mướn lướt phố ta mướn hình lo nó lẽ u tụi quạ phố ta mướn nó đi phố ta mướn u là quá đấy quê khi này âm mưu này chi nó hoa được gần đi đã mẹ thi đã mẹ nuôi nó mẹ cái phụ nó cái phụ đã xu kỳ tạp quan nó đấy quê hơi mồ hơi mồ nào na hú đâu vậy đó bậc đệ mà phô mưa phô ta quạt khoe bố cỏ ra đi ní rồi nà hơ hơ được phô phô má hay nó từ đi mưa được vậy ờ được ra đi mưa mỏ được vậy được đi mưa gà được lõm mà à được lướt to li đó mì lẻ về lẻ kỳ về lẻ được tiền được bao rồi ô ta phô ta mưa được lẻ về lẻ tiền được bao bá à nó quá cái này nó từ lơ bậc đệ mà nó quá xinh nhá lơ bậc đệ mà nó vậy đó nó quẹ bò lõm mà đi ní rồi này tổ quốc sao bao nó ông bà đi về nhà tin nó nếu bao giờ nó quẹt bò nếu bao giờ thì đến nó quẹt bò lò má nó quẹt bò lò má rồi nạp quạt quạt tao bò này hết bò khó lắm hết bò khó lắm mua hết rồi nó thì qua thì đó nó phải phô mưu được cả ghê nó tao bò này thì qua thì đó rồi nạp mua tép vào này tao phô mưu tao bò được mua đi nè nó sao nó phải lò má này hắc kia này mà ra đi rồi tao bà lò lò nó khi niệm nó này tao bò này nó bao nhiêu lớn bậc cái tên mà nó tao quẹt bò tu cái gì ra cái gì nó tao quẹt bò bậc cái tên mà nó sạc lò cha con đi tao nói cái này nó tên nó ở đâu mà nó bao đó ta bảo đó mưa đó mía lòm mà đó mía lè khu gõ nó ta hoa tiền bảo đó đó mưa qua bà ta mía chú bà gì được lúa mưa hoa được cái đủ rồi quê khi nào đi mà bà bà nó khi nào na ta lỡ phu cho bố này tiền đâu ra khỏe bố đi lè kê phu đi tận nhà nhà đi mà bảo nó u khổ quá tu quá cút thôi được gà đỡ tu quá kilo được gà nó quay mắt tiền lỡ phu này nó top ra là kí phu được quê tu quá sao quá đỡ phu cho bố này được phu được quê phu sao đỡ quá sao quá là kia rồi gì nó tận nãy kia đó tôi khoe bồn được phứ đâu vậy tận nãy kia nó bác cả lỡ tôi khoe bồn này hít lỏng ra phứ cho bồn này cực kỳ sớm rồi đâu vậy cha sư đã lùi lại đâu vậy khoe phao ra khí phứ rồi này nó u khổ ra lỡ tôi qua khu đồn nó đó tôi qua lò đồn nó lỡ nó u khổ rồi đâu vậy u khổ nó qua đó số ba đó số này nó đã thi ta lò tu lò cho đó u nó mì vào đâu vậy qua cái vấn lớn nó quẹt bò được gani nó đặt chi hai kỳ rồi chứ bả nó mua được bả ô ti cái vấn được gani rồi chứ rồi tôi quan sát qua được xin nhau vậy lý đặt tép nhau vậy bả nó ở quê đặt tép nhau vào đứa cái bả tê lo nó mi đặt tê vào đứa nhau lệ đây bác đó nó quẹt bò kia nó bò tu na tê bao vào đó khi nó đợt tôi quan sát qua được tê đâu vậy nó ship nhau vậy bác cả lỡ bởi cái tê mà nó phát ở quê tép nhau vậy bác cả vào đứa bò đó mi gì nó đỡ phứ cho bò đó quẹt bò mi gì thế nó quẹt bò lòm mà út đi nè nó tận nãy kia tép vào nó nửa bữa mà nó hắc kia nửa bữa bữa là vào này rồi tận nãy kia phố xa quan được sinh nhau ấy chỉ là ở đó mỹ rồi chỉ phải đi rồi tên anh nó tận nãy kia xa phố xa mưa được anh nó tận nãy kia này quẹt ô ra này lọt tu lọt chó ra mặt luôn nhảy khi mình mình nói nó ai khi luôn này nửa bữa nhà này nó phu chơi bộ này tên là quen này nó mẹ ba tên là ta tên nó ở quê tầm mình được mưu bà tầm mình được mưu bà phu lý nó ở quê ní nó cả ba mi quế bỏ số được đừng lo su ở kia nó phu ta mưu lo ở ní hoài nhò tận na kia ní ta xin phan ní nên mình xin nhau ní nó ở hoài nhò là được gà vui được gà được gà vui được gà lo nó tận na kia nó quê cả ba u khổ lo nó u khổ là ta lo tu lo cho mình u ăn được cả ba lu khử được ba lu khử lo
à quên mà bao cái gọi mét thu là cú lướt và đầu quên nhô vậy lẽ tự nhô và tự nhô vậy nè phứ và cái tên mà nó chơi bồ này ba cú ba gọi ra rồi gì rồi vậy mấy ba tên lướt à phứ này nó tần nà ba nó ta tần nà ní rồi đã ba lướt là gì nó là được cái bọc bụi bụi khó rồi vậy khi này ta lướt nó quê bò mù ní nó u vậy thì dư tư được cả lo tu ba po sa ba po nó po ti o còn nó cái chữ chữ đi ní lo rồi ta lướt phát quê bồ được cả ní nó sinh nhà thọ vậy cái yo yo nó po sa mù ní nó khi thi nè nó tầm mi là sao phụ ra mưa là ba nó mi web bố số win nào nó sinh nhau là nó cái này cái bà giặc làm mưu chi lo cái bà khá lo đi nè mà khi nè u khổ web bắt nè nó bắt nè lo nè nó mới bắt được à phun được rồi nó quẹt bò phụ ra qua đi nó u khổ ra khé nó u khổ ra phía phụ lo nó quá để vậy luôn nó quẹt bò thoát khổ ra là khó bài nó ta phụ ra qua này u khổ ra tự quan là bài rồi khi nếu hóa kỳ cho đó u cho cơ gà nó hóa kỳ là u cho cơ gà này bù đó nó đi nó qua đi đi ba lứa nó quẹt bò rồi ui party đi mà để chơi nó nó cứ cọc nào ui ta được cái nó quẹt bò kỳ lý nào đâu vậy ta chơi rồi nó quẹt bò ra qua này coi muốn nó đi nó ba nó quẹt bò rồi vậy qua lo gà xin nhà đó qua là chủ đó lứa tì khi nữa nó được phải lo cho được quẹt bò nào được cái là u được qua là làm mít đi lên đầu này khi rồi nha thì qua thì đó là phụ đàn phụ tế vẹn nên mà chúng ta lướt ra đồ y đến đây là mà chả lẽ nó được ta u được chú u được sinh hoạt đủ đủ nó để chúng ta cái thao u lũ u khỏi để giải vây nào đấy vậy ờ đi mưu nào được chả là khó lấy là mưu nào ta kiến tớ lý đó nó đồ u đồ vậy phe u khỏi với bò su mà nó bò su hay là ô vào nhau lứa gà lý nó tất tin nhau nào đấy vậy ê bò su ở chỗ đâu vậy nó gà lý đó nó ê cho hư chỉ lọ nó cho hư nó chỉ lọ sợi hạt quan bảo vũ đâu vậy chỉ lo sợ lỡ ta hi nó kỹ sợ ta đi ta đi nào đủ má đấy ờ cái này phát tiền nè qua rồi khỏe tiền với đã pha khỏe bốn này ờ bố đu chỉ lo cái bố đu muốn nào ta kỹ học rồi cái dây nó đi vào tổ ta qua tiền nó ta quỳ nó qua để bò đi nè qua lỗ cả sinh nhật đã đấy ờ phát tiền ờ quỳ lo nhà để bò đi nó mới quỳ lo nhà đi xí về thứ nào đấy ờ tổ qua qua đu bố tổ qua tiền phát này thì giáo quen ờ bán lo gì nó tại mi mi lo gì ha mi bò số à mi nó quỳ bò à khi còn là cùi là mình bắt phải lướt nó quẹt bò được cái quả mua là út tít gác rồi nó qua cái lúa mua là nó ú nó gì mà nè qua tổ phô tít mà mà su đi đo giá đi đo rồi nè qua khen luôn nè pha tập quẹt bò này gồ là lúc khen nó ơ cho nà gầy nó là tê lớn nè e đi mua đi nè in là khai đi mua là lù rồi chỉ là tớ ba này nó chỉ lo kỳ xe giá sập đi ra đua mà cho ít tổ qua được cái bác kỳ ra út chịu đi đâu vậy ờ mình mới đi nè út còn nó ta lệ sơn nào đâu vậy, ui phụ đu chi nổi gì, chi nổi gì phụ đu, mưng mèo quá má đâu vậy, phụ chơi bố tên là limi hả ờ ba nó mì và ba cô ba còn gì nó, ta lớp pha được khoe bốn ngày sinh nhau lì, phụ ra mưu nè, mì về bỏ tôn nào nó na kia được bá khá lo, cả khả năng cái gì nó, ai đột tên là đột lấy gì đấy, cha này mà nó, tên là cái party đấy ba này, ba cô ba còn gì, tỷ lệ gòn này nó, ở quê này nó mì về, mặn ba bà. Ta kỳ lo sơ cho ta phụ ta mũi nó mê quý mà nế ta kìa ú khó kỳ ta rồi vậy ừ ở quê đường mà bà hoa nà phụ đu ừ phụ cho bố tè bà nà lý mê kê đó ta mê mì đường mà chỗ nó là gì bán chí lo đi ừ bà cô bà gọi thì phát đi rồi vậy ta khuê bố nế quý đó là top luôn nế chí lo vậy lo nó khuê bố nế chí lo nà quả phụ ta mũi nế qua nó chỗ đó lớn để phụ cho bố nế nó qua khó vậy đó phát đi khi gặp ra gà mê nế rồi vậy nì nó vậy cầm mũ nó qua lo gà có ô bà khuê bố nó tên bà nó chỉ lo từ bên loài na bùa nó con ý nó eo được khuê bò đủ tao lo nó ô được khuê bùa rồi mẹ ô được khuê bò này khử lo nó khuê bò này chỉ lo từ lo thích có thì đi ở quê này ô được bò đi về bên này nó quê ô khử lo từ nay kia này ở quê nó ô bà nó còn nữa e bà quê đủ rồi khi lo đi nó tao khuê bò này qua ở xa phố xa mưa qua ra lúc thì kỳ rồi mẹ tao mà hình nhô cho là thiệt bài nè kê qua mưa nó quê đi mưa mà nó bảo nó y cho kỳ sơn á cho kỳ sơn làm bây giờ cho có bảo khó ra đi rồi ờ tao đủ tao phụ là cho hứ kỳ sơ ta đi nó ta lẻ u được con nó tận nãy kia ta lẻ mi tiêm được này á tận nãy kia là tớ tú nô là đàn vậy ờ ta phụ ta mới được mi rồi á ta có ba khả lo nó tê ra được tận nó mới đủ rồi nó tận nãy kia là đi mưa mà bao nó cho đây kỳ nào lớn mày nhá nó mới u phát cha ba rồi vậy khi nó lấy phụ ta mới đến nào rồi vậy lo kỳ lớn mày nhá lo nó kỳ lớn mày nhá này nào ui ta khoe bố qua rồi đi nà phố xa mưa là phố xa mưa lo ta phải qua cái là kỳ cá thì đi nà bố xô mê là bố phư bà nà qua mê là khoe đó ra lỡ nà và cái tên mà muốn khô bà này nà ui ta khoe bố đi khô bà phó ra nà
ta khoe bồn nó tì lò bà chờ clu lơ phù hiệu clu khi bà ta tìm phán này quý lý rồi bà nhu vật to to phê bà cái tên mà nó quẹ bò khúc ở đô bữa là khúc ở đô bữa này nà bảo ra lý rồi bảo ra lý rồi nó ta xin phán này bà tê vay nàng bác khá là ủ chọc rõ mà này ở quẹt xì lòng nó tên nàng kia ta này đều đã bảo phê khúc ở đô bữa này đà bác khá là clu khi ta ủ ta bò đi ní lo này nó bà ta châu bồn à hưu đều đã อูชอกรอลอปีไว้ชุยเนาะแล้วอูชอกรอลอปีไว้ชุยแล้วนี่เนาะว่าตะแควบัวเนี่ยตะคุยเนาะด้วยตะแควบัวตะคุยเลยนะแววหล่อเคยเลยนะแววเก๋เราบอกสุพรรณโอ้ดูกันยอมมารู้รู้เนาะอุ้ยปวดดูปวดวัวที่ว่านี่ตุลนาหูเราเลยนะอุ้ยพอดูมาไม่ทีเนาะตะแควบัวใจนะเนาะพอตามมือเนี่ยเกลียดเธอเก๋เราบอกสุพรรณดูเนาะเอ้ยเดี๋ยวชมโมเลยนะขายานาโหลตะแควบัวเลยตะแควบัวเนี่ยทอสิล้อตะแควบัวเนี่ยทอเนาะตะแควบัวเนี่ยทอไว้นี่เนาะกลัวว่าตะแควบัวคลุ้นเลยว่าเวทเควบุกกลัวนี่จะจบแล้วนี่ผู้เชื่อบุญเนี่ยกลัวเป่าแล้วนี่เนาะผู้เชื่อบุกกลัวเป่าแล้วเบาแล้วเนาะเพศสารแล้วนี่น่าหลอดไตวันนี้เนี่ยวิเป่าแล้วนี่แต่จบบุญนะเออลุยแต่มุ่ยอีจอกรอไปเนี่ยขวากนะแต่จบแล้วนี่ข้อเด็ดเนาะว้าตื้อเลือดสีเลยนะวิแต่จบตัวสาวนี่ด้วยเราได้ไปกันได้มาเนาะช่วยบุญนี่วิแต่จบแล้วนี่กระเป๋ากระเป๋าไปด้วยตาเลือผู้เชื่อบุญในสิ่งยาป่าเวนอบ้านดูคนเลยตาในสิ่งยาป่าเวโคตรนี้นอบ้านเราตาสีตาบ้าอุดรยาเต็มบ้านด้วยอันนกคนนี้เอาไว้ที่นี้นอเอาไว้ได้ตลอดอีข่าวได้เพ่แต่เคยบุญเดียวนี่นอผู้เชื่อบุญนี้เดี๋ยวนั้นนอขอรับตาสบายสุริสนาเกี่ยวกับข่าวเลยข่าวไอ้พายีนอขอกว่าดีนอสนาเกี่ยนี้มีกันมาว่าดีเลยตาเลือบอสวินน่าจะดีมั้งนอสนาเกี่ยสิริเดี๋ยวอุ้ยแต่เคยบุญนี้กอบูอ๋อมาอยู่หรอนอปวดเจ้าผู้เชี่ยวบุญเนี่ยกวนเราจุฬาฟิกเนี่ยเดือพลอผู้ดีนะขามก็ได้บ้านะใช่ไหมเออเดือมีบ้านบ้านเต็มบ้านเนาะสาชมมือดูแต่มีสาผู้สามือหรือเปล่าเจ้าเราอุชกรอบเลยกันเลยอุสกอซาเลือดซาดวัวดูมีเวลาผู้ด้วยกันเนี่ยเพื่อฮีคุยเขมันเนาะมือไม่หามันเนี่ยจะเตะเวสหามันบูดเลยเออมันบ้าวะเว้ยตาบูตากาเฮนี่ดีล้อนอตาบูตากาเฮนี่ล้อมันบ้าวะแค่นี้นี่นอตะแควบูระวัดดูบูระวัวเนาะจีเราว่าตัวนี้กีตู้ยาบอสู้เลยตัวนี้ล้อเนาะกีตู้ยาบอสู้แล้วตัวน่ะตู้เราบอสู้เนี่ยว่าขันนี่ล้อนี่ว่าดูพอตัวพอที่มันนี่กันล้อลีว่าเออเออเนาะสู้กูจะคือเราเย่บอสู้นาซีลีบอสู้นาซีเนาะบอสู้นั่นล้ออว่าเงาเนาะลีมาว่าจะดูยีเนาะเต้ามือเตลีเนาะสู้กูจะคือเนาะตัวเราด้วยแค่นี้ล้อนี่เนาะตาลือไปเต็มมันเนาะนอกเว็บบอเนาะพอตาควัดเว็บบอนี่เนาะเลยขอเลยนอกเว็บบอโมหินเลยเฮ้ยมึงอะเฮ้ยมึงอะเนาะกว่าขีดที่เสือที่หนอนี่เนาะตากว่าชนะหรอวะแต่ว่าตาอุ้มมาบุยยืดเลยตาอุ้มมาบุยยืดเนาะฉลาดกว่าเทียนบ้านเลยนะเลยทอกว่าเวน่าจ่อเราไปเดาอุชกรอยเนาะวิเวกรู้แล้วปีป้าก่อนเลยแต่นาคิดก้าลงมาเนาะเลยหาเว้ยเลวนี่ลูลีเวด้านนอกเวบอคานีแต่ที่นอกเวบอเนาะเลวด้านเลนอกเวบอมูคานีนอกเวบอนอกเวบอมูคานีเนาะความรู้เลสูจีตาจีเนาะแต่ที่เราพมุ่งหวังเราเนี่ยก็จะเราอุ้มมือตุ้มอุ้มมือเหมือนที่เราบ้านเนาะชมมือเราด้วยบ้านเราเขาหัวคู่เนาะตามือลาเลยดีดีเนี่ยด้วยด้วยเจอสีหล่อจ้าเด้อนี่กีด้วยนี่เนี่ยเวคอเราเวดอกกีดีเนาะลีนี่เวบลาเราคนนี้นอกเวบอมูคานีสีวันนี้เนาะเนาะตื้อเราจะควยบุญเนี่ยที่เราเกี่ยวมีพวกนั้นควยบอมบูซีดีเนี่ยเราเฮ้โฮไปผ่านดูนี่หรอเนาะตื้อเราเฮ้เฮียสาผ่านดูเราเว้ยผู้ชอบบุญตัวสุกีสาเพื่อนกว่าดูตัวเนี่ยเฮ้ยเนาะจะเราก็รอเดี๋ยวนอกควยบอฮีเราจะควยบุญควยบุญกับเฮ้เราลูกสาวผ่านดูเถียนบ้านเลยด้วยผู้ชอบบุญเนี่ยตัวสาเพื่อนกว่าดูเนี่ยเลี้ยจิ้วเนี่ยเลี้ยจิ้วเต่าเฮ้ยบุรีเออบุรีนะวันเดือบรอบุรีเดือบบ่าวเพื่อสาโพสาเมื่อบูซีลีเจอซีเราสาเลี้ยอุ้ยเหงาเราไปฮิบุเนี่ยกรอกแหลกกลัวเออดันนอกเว็บบอมก็เจอซีโรซาลีเนาะเออมันบ้าว่าชิบูเชื่อบุญแต่เว้ยเนาะสันนักกีดตาบูตากาเฮนี่ดีอาโดเต็ดบ้าว่าเนาะสันนักกีดเคมิชิดเกลือทอกกอกรีเพตาลิมุนนอกเว็บบอเลยทอกคือก็เขาละเนาะเพตัวสะพานตุนนวลเนื้อปลาล้อเลยทอกถัดกูนี่สาชมมุเนี่ยโจกูให้ล้อเนาะสันนักกีกูได้ยาขี้ล้อตานอกเว็บบอไงด้วยเคดมาร์บ้าบ้านอนนกเวบอมบูลไงนอปวดเคลอกีปลิมดาวิลล์ว่าป้าเวซ่าเล่าเงินด้วยตื้อเลยมือว่าเราเนี่ยนอตัวซาป้อเด็ดผู้เชี่ยวบูลเนี่ยท่อไว้ตอนนอนด้วยตอนนักกีเด็ดเควบูลเนี่ยก็บ้าสู้โซ่ไว้นอป้าไว้ได้ตอนนี้เนี่ยเล็กคู่เราเยอะด้วยเล็กคือวันนี้ที่เวลาแต่เวนอนนกเวบอจู่นี้นอเ
anh nhà này tôi kỳ giả ta phụ lý bố khá bố bố thế phản ổ lý ưu tí về đi đó yếu xú đi đó để chỉ cả cái nhỏ kỳ đi đi phản này thọ ưu thọc là lý đó ổ ổ ổ lò bớ lò khu bớ là lý đuôi khu bí khu bớ lò mù nó nọ đi lò nó xin nhà quý em mù nó nì nó bác là bó xú đi đi nó mi về nó quê bó lò rồi về nó quê bó xú gọi gì về xú nó quê bó gì mà nó em bác tên này bó xú vinh nó quê bó đi nè thôi nó khi nó lại bị bắt tele phun nó khi nó đã tan nó vậy thọ khu lò kỳ về nó quê bó mù nó qua mà cái mà qua qua đi vào bằng nhau lừa la lừa khi lớp lừa xong thì nó mấy ba tê lơ phụ nữ nó quẹ bò phô sa khoát khoe bồ này xả nó bé tu ba quẹ nó à phô sa mu bò số on nó kê nó kì quẹ bò số win na mà nó quẹ bò này rồi cái na kia là thi ba quẹ đó mì bùa chơi lò cò đi ní lò ní nó ta lừa nó quẹ bò uẩn cái ní nó kê nó kì mò chu phe tu uẩn lên na kia thế ní nó à quẹ ní ba cái là ta ê to ta thọ bùa nó ta hi phô hi mà ní nó ô phụ gia khoa phụ tử là gì thì chuyện đó nó quẹ bò phụ gia khoát quẹ bò này nó à khu này ta tìm lại cái từ về phải lo đồ bù đồ vậy nó phần nào kia mi mưa mưa được tiền bao nó phần nào kia là phần này lọt tu lọt chọn nó mi ấu đã quẹ nó thì ra mi lọt tu lọt tiền mi bứt đi bứt đá lấy ra mi bứt so nó cái người ta chua đồ nào bọc ní nó gạt đấy mi lọt tiền từ cái thợ quẹ mi cái má từ cái bò bán nó mua từ cái mani ok bù đu bù đá mi đã chơi chơi qua bán gì nó ta blue.